La blancheur des rideaux, les écrus dorés des draps, les fleurs fraîches de Manhattan et la crème de son corps nu et laiteux chantaient les mémoires de cette nuit. Lui, dans la chambre jumelle, goûtait au parfum de son rêve. Son portable ouvert, il se mit à écrire avec cette femme venue du Nouveau Monde. Quelques phrases d'elle et quelques phrases de lui. Cette femme semblait être celle de son rêve. Cet homme sortait de cette nuit comme le jour apparaît. Je suis dans un divin plaisir, cette écriture communiée avec toi descend du ciel, caresse de soi, cette caresse, je veux la recueillir, tes doigts, les miens, la confirmation. Nous sommes en connexion sans un toucher, sans se coucher. Le souffle confirme l'étreinte comme une union sainte. L'effleurement de nos plumes, l'amour des mots, c'est notre jeu, il tournoie. Nous enfantons des phrases, notre passion forme des poèmes en effusion. Point de cahier sur Internet, point de péché, tout est très net. Nous enfantons l'union de nos esprits et de nos âmes chantantes, et nos lecteurs naissant à leur vie nouvelle. Ma cousine Pascale est morte hier. Bon voyage vers les autres mondes, paix profonde. La mort nous fait peur et pourtant nous renouvelle, le corps est poussière. Notre âme part surprise mais vagabonde vers les puissances profondes. Dans son errance, la mort me fait rire. Elle n'a pas de sens, l'esprit en joie, l'âme pleine de bonheur, centrée sur l'essence ciel, le souffle de l'esprit. Je ris de connaître mon avenir éternel, ma chair est morte, mes sens ont un sens. Le parfum de l'éternité, mon corps frémit d'amour. La nuit et la journée ne faisaient plus qu'une nuit née pour nos deux êtres. Elle, allongée sur le lit, écrivait avec une forte conviction et était sûre que tout pouvait changer avec ses mots. Lui, sur son ordinateur, dans l'autre chambre, était aussi habité par cette évidence. L'amour pouvait tout changer. Elle se remémora l'instant où tout avait commencé, où le corps n'est plus qu'un simple emballage charnel, où l'énergie de l'esprit est à son zénith. L'esprit. Elle se rappelait ses mémoires de femme en exil de l'Éden, où les orgueils de l'esprit se prenaient pour l'esprit, et les corps opaques en finirent de leur chair sans éternité. Elle s'en rappelait en pensant que le meilleur est au passé, comme tous les âges d'or. Mais cette nuit, elle sortit de l'exil, naissant au nouveau monde, pour connaître l'instant d'éternité. Sa chair devient une peau d'amour sous les caresses soufflées de l'esprit. Une porte-fenêtre s'entr'ouvrit, personne en ligne sur Internet. Une présence sur le balcon. Son corps frémissant d'amour entra en cette douce compagnie du vent, portant les odeurs croustillantes de croissants chauds et jus de goyave. À l'apogée de leur rencontre, l'humilité de leurs deux corps nus incarnant leurs rêves, de leur humanité aimant leur chair, jusqu'à en faire des peaux d'amour. Instant d'éternité. Ils se contemplaient dans un silence sacré d'avant lever de rideau à l'opéra. Une voix chaleureuse et paisible, celle de l'acteur Michael Lonsdale, sortait d'un player MySpace comme des volutes de Bach dans cette chambre d'amour. Sur le haut de cette colline, c'est là où tout a commencé. Ce corps sorti de terre, ces formes ressuscitées, l'éternel féminin venant de terre à mon jardin intime. Sur le haut de cette colline, le parfum des fleurs est là pour nous enivrer. Au loin, on peut y voir la mer. Celle qui enchante par sa beauté sur le petit chemin, celui qui mène à l'univers, me fait te rejoindre sur la cime. Je viens découvrir ton jardin, les énergies d'Ève laissées à la terre, baignant vibrantes en celle de Myriam, nouvelle terre, petit chemin. De cette grande union, magnum mysterium, je tremble de te découvrir. Confiance, mon jardin est puissance, d'amour je vibre, je ne me laisse jamais de trêve. J'aime le sol, la terre, de couleurs changeantes pour elle. Mon âme s'enflamme, cette nouvelle terre parsemée de petits chemins. La femme, l'homme, l'union, le mystère des siècles au muséum, je veux te découvrir avec patience. Ton jardin est devenu éloquence, plein d'amour, vibre. La poussière vole, se régénère. Le muséum devient cimetière. L'homme amusé brûle de renouveau. Regarde mon corps se recréer sous tes regards divins. Regarde, je te laisse un rêve. Viens t'incarner. Au royaume de l'amour, nos peaux changent de couleur. Son corps d'homme s'était avancé, en dansant cette poésie qui éveilla leurs esprits à l'amour, sous le regard illuminé de ses yeux de femme, cherchant à être comblés.
Il s'allongea dans ses draps de grâce, aux côtés de la belle, et se dit que cette fois-ci, dans sa vie, il n'allait pas se faire la belle. Il approcha son visage, elle aussi. Une intense présence. Il lui dit « Bonjour, la guerre est finie, le miel de la paix coule sur nos âmes. Les draps de satin caressent les mémoires de mon corps nu. Autour, plus rien n'a d'importance. C'est notre vie, douce et gaie, embrase et flamme. Le crayon qui dessine un corps de son trait le plus fin. Nous avons le pouvoir de tout changer, évoluer et se mouvoir. L'amour de la vie n'est plus contenu. Libre, j'explose, rempli d'un amour plus grand que moi. J'aime autour de moi, paix sur le monde, fibre de la vie dans l'amour. Oui, je l'ose, la paix tout autour, remplie de joie, aimée d'un amour incommensurable, mais moi, la paix abonde. Dieu, tu me chatouilles avec ton crayon. Dessine-moi en agneau. Ah, il a bon goût l'agneau Pascal. Alors, princesse, je m'embrouille, les mots sortent et font des ronds. Avec mon crayon, agneau deviendra veau, mais je m'en fous. Plus d'agneau, Pascal. La princesse veut de la tendresse, princesse devient reine, une reine de tendresse. Pessa, Pascal, est le passage. Des effluves de tendresse goûtent aux mets adultes. Passe la porte des saveurs, grâce au sauveur saveur. De l'amour pour tous. Dans les draps, exultation de leur amour lumière. Le couple partagea ces fragments de mémoire. La peur au ventre devant leur ignorance passée sur les confusions entre les conditionnements de la vie et la vraie vie était alors bien floue. Le but de leur existence dans ce monde ne leur avait pas encore été révélé. Mais la patience était mère de la plus belle des assurances, engendrée par l'éternité, l'assurance vie éternelle. Et ils se rappelèrent, en volutes de fumée, combien leur cœur était mal, isolé. La peur, fruit de l'illusion, ma peur, mon ignorance sur la vie. La peur, fruit de la confusion, ma peur, la patience, sur mon chemin qui est béni. Attendre quoi? Qui? La patience ne peut s'obtenir en confiance qu'avec un but, plus qu'une idée, un être. Ma peur, la patience, sans attendre personne. Bon sens, sur mon chemin jadis en abondance, l'amour démesuré est venu me faire frémir. Sans parachute, mon cœur s'est mis à marteler. Mon être, ma peur impatiente de me retrouver nu devant l'autre, sans aucune élégance. Je n'attendais rien de personne, juste être aimé et aimé, sans le dire en reconnaissance. Je n'attends plus l'amour, je ne vais pas vers lui. Lui vient vers moi sans attendre, c'est l'amour. C'est la loi que j'ai confondue jadis avec l'amour. Je n'ai plus peur, la vérité m'éclaire. Je me jette dans son cœur, il a toujours été là, pour moi, pour toi, pour vous. Le célibat ne me tourne plus autour. Il fut, mais je ne compte plus sur lui. L'amour est en moi, il bat le tambour. La loi a fondu et ses contours, non, je n'ai plus peur. La lumière m'éclaire, je me brûle les ailes au Créateur. Il est toujours en moi, pour toi, pour vous. Les ailes du désir brûlent en peur d'un célibat solitude, aveuglement d'un légal isthme, libéré par le feu du ciel. Mon père, mes ailes de feu, I care, I don't care, inassouvi, j'ai besoin de chérir. Brûle en moi, ce n'est pas un leurre. Célibat en lassitude volontairement, je ne m'enferme plus dans le paroxysme. Liberté, le feu sur une chandelle est soufflé par l'air créé par mes ailes de feu. J'aime ce que je suis, célibat altitude, attitude gagnante. Célibat bénédiction, relation sans femme, lassitude de la chair, crucifixion, altitude de l'homme nouveau, béatitude je brûle. Jusqu'au tout en bas, joie sans femme, certitude de l'amour divin. J'aimerais librement une femme. Elle scandait nerveusement quelques phrases inspirées, lui répondait de son souffle alourdi par sa peur. Une lumière surnaturelle douce et puissante grandissait autour d'eux. Ils baignaient nus dans la révélation. Leur corps ne s'était alors que caressé du regard. Leurs émotions vivaient doublement. Et là, tendu de désir, la flèche partit vers le ciel. Eros rejoint Agapé pour le blanc festin de la chambre nuptiale. Son doigt avait touché la fleur de son ventre, et son sein laissa des sanglots monter du cœur aux lèvres. La divine lumière redoublait d'intensité.
Leurs 2 corps nus, assis l'un en face de l'autre dans les plus belles inspirations d'Eros, déjeunaient à la présence de ce divin petit déjeuner, au lit de cette chambre du mystère. L'homme, lui, était venu en chair et en os, tout habillé de grâce. Ils consommèrent l'amour sans se consommer l'un l'autre. Leurs 2 regards se dirigèrent vers le jardin de l'hôtel, au travers de la baie vitrée du dessus de ce lit de révélation. Dans le jardin, la lumière jaillit sur une statuette représentant un ange. Autour, des enfants la regardent avec admiration. L'ange parle. Seul le cœur vivant voit la tendresse de son esprit. Il n'est pas de pierre, mais de lumière. Transparence, absence d'adulte. Ou peut-être des adultes écoutant, laissant voir leur enfance, les paroles de lumière, les enseignées d'accomplissement. L'ange parle, assurément. Pris entre 2 mondes, il est en sursis. Non, il n'est pas de pierre. La lumière en lui est pour nous un mystère. Abondance. Elle est la rêverie auprès de lui, il nous l'insuffle. C'est un bien-être envoûtant, mêlant les plus endurcis aux autres dans l'insouciance. Les paroles de lumière déposées sur nos cœurs, tendrement l'enseignement sacré, point de sursis. Pour les pires scélérats, Yeshua l'incarne. Le souffle nouveau, puis s'efface, et nous laisse grandir, en sa terre de présence, en adulte s'accomplissant. Sans le poids d'un péché, il n'accuse point, il délivre, légèreté de la grâce. Là, lui se leva, et lui scanda en présence du dieu grec Humour, peu connu par les spécialistes de l'Antiquité. Je suis son fils, le très léger Chris Fire, l'enseignement consacré à la grâce de ce que l'on a acquis. Chris Fire est là, et elle, pensant à haute voix, il est son fils, il l'incarne, le souffle nouveau est arrivé, il nous surpasse, il nous laisse grandir par sa présence, nous sommes dans sa magnificence. L'adulte en nous s'accomplit et est moins pesant. Notre vie passée n'est plus lourde à porter. Il est là pour nous. Il fait le point gagnant. Il délivre dans la grâce. Le temps file. Il est là pour nous soulager. Chris Fire. Ah. Stop. Regarde en toi. Plume Laurence, et toi qui lis, ce passage en ce monde, toi et moi, nous sommes à la même enseigne. Salut pour tous, le souffle seul est libérateur. Je suis un libérateur, libéré. Toi aussi, laisse-toi souffler la place du mort par Dieu. En avant. L'être humain peut puiser sa force dans cette vie divine, et dès cette vie, libéré de la mort, sa première naissance, y trouver la force de la lumière, sa nouvelle naissance. L'esprit fait vivre l'âme et le corps d'une vie plus riche et d'une mort vaincue, pour accueillir tout mon être, se dit-elle. Le mal cherchait désespérément à troubler la vérité de cette plénitude du salut, pour sévir dans son esprit, comme dans notre monde, et apporter la folie. Elle voyait de plus en plus clair, le diable était en échec. Elle était bien déterminée à le dire. Ils se dirent « Bonjour, ma mort vient de mourir, là, sur le tapis. C'est elle qui est vaincue. Je suis fou pour la mort, sage pour les vivants. Bonjour, ma mort est là, ne me fait plus souffrir, je suis avec elle, amie. J'oublie ce qui fut, je suis devenu plus fort, et pourtant innocent, innocente. Tu veux finir chez les folles? On meurt tous un jour. Je suis normale, moi. Indécente, la mort me désole. On meurt tous un jour. La normalité dans ce monde n'existe pas. Normose, le mal est lâché. Un yacht, une télé, une femme, un chien, une Porsche. Sans Porsche pour l'éternité. Des malades de l'esprit plein les rues. Des gens bien comme il faut, peureux et peu heureux. Élisa, signons un pacte, l'indécente féminité d'Ève, au placard. L'éternité originelle, soyons originales, ma virginale. Sean, oui, tu oses, le mal est tombé, une flamme, lumière, une torche tant espérée. Rien n'est acquis, dans les rues, des gens bien comme il faut, je ne sais plus. Peut-être sont-ils valeureux, je ne sais pas ce que tu penses. Oui, signons un pacte, donne-moi un peu de masculinité, car Ève est au placard. La vie originelle, sois originale, je ne suis pas virginale. Sean, un flash de lumière de ma masculinité en ta féminité, le côté d'Adam jaillissant en Ève, retrouvé en lui.
Plus de côte à remonter, plus de compte à rebours. Nouvel Adam, nouvelle Ève, unie, pure en toute action. Sois virginale, même vaginale, ma germinale. Ah, ah, ah. Original, non, Elisa?